kami na burjon nung kasubok kami martongan yalaman nang mulan nami magordang kami o raja nami asa totong mangara di hamu pati nami pwede maju amang pati nami pwede amang maju alu-alu damang maju tu mata nomor 2 di bata alu-alu damang tu mata raja inata sori bada alu-alu lang tu poros pati di tanah raja nami melihat ya bang pati nami upasatawi belum nomu seperti kenot tuhamu dihita bona dihasuhutun ala odo delete bagi do pasugabi pasuhoras tua mata raja inatta soribara tarlubuhi mimatu raja ihula-hulanta do tulangta songo satar foto di dia pano perpiak di uloton di dia perpiak di hula-hulai dalam di dia perpiak di hitana barhamarang gina mardongan tubuh tentang silsilah ini tua-tua doton jumolo ma pazodor kamu sejarah ruhe hidup ini tua-tua pasatai matu kamu bonania sultan melihat Setawi majodi amat teraja nang natasori bara noaing naik pajoron nami manjo songori bayak singkat hidup ni natoto namion jala mangido mau tuhamu na saduna terlebih di donga tubuku narong di huta perdamaianon molo tungau pinuaing nama cahon riwayat hidup singkat ni natotoon naksia dos ni tahinami di do takabakku ibotokku kayakku do takalekku jadi pos marohamu nama kurang noni on nang kesepakatan nami do jadi sonari ucaukai majosongon riwayat singkat hidup ni natotoon ngaperjolo ia opong mula nami nama rakasohotam mai duworu siregar jala iman waing nagabe bonani ari ni na dua-dua namion ima siregar anak ni opong ulah nami obat kami mai siakangan si nomor 2 di Tarutung si nomor 3 di Garoga si nomor 4 di Tarutung anak siakangan ima nagabe na poparhon na dua-dua namion ima opong nami na mangala buru ni rajai si Mamora si Nagat anak na sada buruna sada ya manang ada mengnahinan ima nagabe songon siakangan jala sada may bawa sada buru marsahos-hodam madamang nahinang tuina namion ima buru si Mamora ima natapado-pado ditikyon ng pustang di Jolotta ia ina namion om manamargoar mariche boru si Mamora tumaday nangon di tanggal 15 bulan nonong tas 1976 dumagodang marakasohotam matudamang nahinang tahun 1950 lalu di bahasa-bahasa Tuhan taro di damang do denang nahina denangon tuan anak tolu boru obat anak siakangan ima abakku na margoar manguliman lubis na mangalak boru ni rajai boris tumorak siam medan di bahasa-bahasa Tuhan taro di nasida dua bawah sada boru anak si nomor 2 ima na margoar Victor Lubis na mangalak boru ni rajai boru si barani siap pakat di bahasa-bahasa Tuhan tado tolu dana dinasida tolu mai boru jala boru siakangan nung amar hasafot al jala sadama pahopun dia bang nanyo si nomor tolu anak na si nomor tolu namar goar nangki lubis
na mangala boru ni rajai silaban sian si horbo. Dibaca-baca Tuhan taro dinasida dua boru. Sinong peropat. Boru siak kangan. Ima ibu tonami na margoar dorti boru lubis. Nang hupa huta hami. Tuanak yamang boru nami lupang kaul siap bakal julu. Jala pawon nami mak yang goa lain nami nahina lain nami nunga jumolo moding na di tahun 2024. Ilaw Tuhan taro dinasida hagabeo tuan anak tua boru. Dua may bawa opak maboru. Jala nunga marhasohota boru na alay sanay mabere nami naso marhasohota bawa. Nomor 5. Boru si nomor 2 ima nomor goar sondang boru lubis. Nomor hamuliat tu anak nyamang boru nami si tumorok siap bakal julu. Jala di basa-basa tu hatta do di nasida 2 anak sada boru. Boru si nomor 3 nomor goar Yuslina boru lubis. Nomor hamuliat tu anak ni amang boru nami si hopik siam medan. Di basa-basa tu hatta do di nasida 2 anak sada boru. Nomor 7 boru si nomor 4 nomor goar Juliana boru lubis. Nomor hamuliat tu anak nibu amang boru nami huta suit sian huta perdamaian. Di basa-basa tu hatta do di nasida 2 anak sada boru. Jadi bungu masude pinopar ni day nangon ima tolu anak tabatulu parumain opat boru opat hela pahopusian anak pahopusia boru nini nono jadi bungu masude 57 halak. Dina terakhiron kondisi ni natuwa namion nung alam sumuruk be angko hai pasonna. Jala na di bulan pitui di buwan naka abak kodo ipotok kodo de nangon marubat tumedan. Alay mamereng kondisina jala nunga pola marumur imana dus marohani akka abak ku ibotokku asa dibuat imana mulak tuhutan. Jala tohoma tutu na di tanggal sada bulan November marujung ngulu ma day nangon. Jadi marumur ma day nangon satu sadarion 80 sia tahun. Amat taraja natasori pada mangido hami tu hamuna asang giat nyan ipudian ni day nangon. Asa buak kamu hami saluhukna. Terluwi ma pinopar ni day nangon di tamyangmu. Asa dilihat tu hatta basa-basa nasyan ibanai asa boy niyan dipudian ni day nangon boy akabak ko akakako ni protokol leko di bagasa secara roha si bagasa secara tai terluwi matu iboto nami ito shopping nasa toktong di bagasa persahiton asang giat niyan sahit ni botokki di buwan inukom may tu hama tu taro para idara persakinani. Jadi tersongoni maju na boy panonoron nami songori baya singka hidup ni day nangon. Moro tungadong utang piutang ni day nangon wujudi ngoluna kami sian hasuhuton redido kami macaro do mangkara. Songoni maju na boy pasat tani songori baya singka hidup ni day nangon mau date. Ihamu amat taraja inata sori pada terlubumi mahula-hula nami tulang nami saluhukna raja nami tulang banna pola pehu wajozor kami songon sejarah ringkas nina tua-tua namion idang nalani hatoropon nami idada nalani hajuaraon nami raja nami dalam nami don bangido pasukabe pasuhoros tuhamuna saluhukna raja ni hula-hula nami raja ni dongat tubuh nami raja ni bona tulang kami hidup na pala wajozor kami or raja nami dalam nami don tuhamu bang hidup pasukabe pasuhoras tuhamuna dang nalani agabion nami raja nami hidup bodi kami mau lihat asa na bulan nami ma godang kami otor nami on
Marmula din nauli, marmula do daringkan. Baik damang mamang, mula-mula nai, mula-mula damang mamang. Kari beko godang mula-mulai. Las badamang ma godang sopa-sopai. Asal sopahami amat taraja inata soribara naliat nalulu. Badamang ma. Lihat yang mak pati nami, nungari baik ko kodak sopa-sopai, neng mangaliak mahami amang pati nami, asa bidu ba tado lihat dia peotu pingkap pasu, hami neng manotor mangaliat, pada mama, pada mama tudut kodak pasu-pasu, pada mama kodak lihat.
batu ni Roma. Balga batu ni Sopo. Nungga gabe inang ngamion. Bagi dua nami tu amat tadi bata mari tiok kamu. No unigo na ngamuna ibada darami. Asa gabe hami poparanda kano poso. Baik damang amang. Godak si gabi-gabi. Malihat ya bang, kata nami, dunga baik ko koda si gabi-gabi, nas patu dawang ma, tu kodang sapur maroroti, ada pinaroro, ni ada dohami, pinaro di karya hari nasal pui, baik damang mama kodang sapur maroroti. Lihat ya mak pada nami. Ibu to nami. Tunggu si pulihira nani kami. Kupasat kami yang mesti petikin untuk kamu. Raja ni abang buru nami, bere nami. Alanu ngarupit kita di pinoparni natulang nauk sarumetlo. Kami pumuroh humaliang boru bere. Iba bere dohot dobe akapinokpar ni natulangon. Raja nami ang giyak ma songot kami yang mo di pasu-pasu tuhata marhide songon hagabion ni natulangon di hami aka galeng mo pasu-pasu tuhata di ari marsugot akan nari persikolan asawa dapo bisuk nari pangaratuan dapo aka papaga nalomak to ari-ari na nengro. Raja nami marhide Pernodong nami, tu songod dia bedalan nami, lau manobah-nobahamu, dari 10, dari 10 pasal sare si mayulung, lau manobah-nobahamu, martanyang mau, amat dari bata, amdiat, tu tiki-tiki hari nanengro, arong kope nalumeha akau lota, songod ni orang nami tuhamu, raja ni hula-hula nami. Para kotsi nami. Alao mahami manop-manop hula-hula nami. Pama kodang daho bartusi.
amang padenami. Wa amang boru. Adorang sorohame nabi-nabi hamu. Adong dopi pagi domu. Adorang sorohame nabi-nabi. Doron nabi do saudi hata do raja bulu. Oh mulai ade parjolo. Jadi molate ma dituata. Perlu ma diamu hula nami. Di dalam sopan nami akara nami. Doron nami do takuri nami taktui. Olot. Video pe nabui patu pahami. Asa doron nami masuk na ilok ni tua bakot do na marhalto dulu na maruyan. Asa tu oras nama amu nama jalo na uliak kami. Juga dia nama hami nama ngalian. Matutu amang boru. Tung masailas dorohanami. Huilalahami di bek kamu. Rajani amang boru. Dinarohamu. Songon na ilok monakin. Marsob batu hami 10 jari-jari. Pasapuluh sadaw si majuzung. Alay ditabani tunglas rohanami di bek kamu. Dinamar bunga-bunga tangan nami. Marhitihur ringkit situ suarai. Rajanya amang buru. Sudai na pinasahak munay. Sama korolas ni rohamay. Dihami ak kahula-hulamu. Makorong paso-paso di ita saluna. Terlubuhi ba yang dihamu rajanya amang buru nami. Saya didambil jamat tadi batama dihamu. Paso-paso nai. Dihagabiyo dihasangapon. Nang diaka pinubus nitor dinami. Na dibaga sa parsikolan. Saya itu toktong di patula matari bata. Aka ilmu manang jabatan pangkat karejo dinasida. Sudah tujuh lanon paso-pason itu hatta. Marhite-hite dinarohamo. Mana-mana pahami. Dapat sikat dinaudi na dengan nabi naimuna tuhamuna. Paso-pason itu hatta. Dihagabiyo nina niula sinuri pinahan. Tuhoras na hamu awang buru nami. Na buru nami na iboto nami. Di pada tuhatta akas persahidon. Di leong matongtong akas kesehatan di hamuna. Raja di buru nami amang buru nami. Sudah bapak namuna raja di amang buru. Tuk sotar barbar sami doi. Yang kiak mamat tadi bata mamalos sundaudi na dengan nabi naimuna tu kami. Malihat masih donon nami raja di amang buru. Di jalaning nang rohamu. Lama na pahami. Rasro mahami manabi-nabi hamu. Raja ni amang buru nami. Sa pangarari hamu amang buru nami. Amang pati nami. Naing roh mahami. Manabi-nabi. Raja ni amang buru nami. Asabay dang mamakontak sabi-sabi.
Julu tahu ma situ ni do asa naik asta jaro jauh parta. Julu ta buat ma. Jadi amang pada nami dunga naik pausungan nami mata tor nami. Asa tinahu mabual tio benai matu panguhatan. Baik nama magodak si tio las paruhna mang tugodak kesehatan. Nion, tiupon, tiup kamu nion, tiupon, dua mu mandi tuannya, mandi ulunai nyan, ya, nion turun, boru nami, boru asuhutun, boru nami, sisa jalamu, jalamui, ya. Dia Dion Petijo Diotu Ruping ya ayah saranai biba saranai jo saranai ada lagi baik mas saranai Petijo tak nomor paduk kuna Tuhanmu terlalu bima abakku pertarutung abakku persimuhun dohot Berbatu dokol. Doktor Ronald taro. Oh. Oke. Oke, Mak. Jadi amang pada nami. Asa hubasa tabi juga pernah miotu jabu. Asa sono lihat tu kami sehali. Ali permisi ama kami amang para nami. Terlalu ibar haladu nami. Dan bang mula dia kami yang memang col. Jadi bang nama memang pada nami.
sampai tak? Tusuk nomor donga tubu boru bere bebere nasias tiga lingga be nasa sidikalang manang nasa dia betehe manang nasa kita namar hamarangi salu na boru bere bebere ke sampai dah jadi songonima tonami lasi somo pasat tami songon nasi pungon ini maratai deh mau lihat emang nyok pasat tami tu abu buru nami Ibu takku, opo di pos. Ala berkete pada de ito nga dalupit mo ang siyan na marguar punguan arisan lubis sirikalang sekitar na. Jadi sabar majo ito para cara rupi hamian non iba to suara siya kami to ibo to diba. Tetapi gorang wadi luluan na sorma dua. Di son rodo hami laha madapat kamuna Iyong mahami sa luhut na namar dongat tubuh namar haha maranggi boru bere dot ibebere namar lapatan may akanak kasihan nang dihawuru dok dak dihelanami sa luhut na napatuduhon na dohot hami marhakot ni roha di perperahat ni inang nataha holongyon molo hamunak kaya nakon nami boy dohon aku di pangaratohan do sa luhuna. Alay wasa hurok kasongoni, hami maaduho day nangon, di sa luhuna nasa narapak di son laho mangulaw siulaon, molorong aka baradaton di hita ng yakadong at tabi. Ido asa hurokon, alasaku, dok dorohan nami, moru bilang-bilangi siya tongatongan ni keluarga tay, laho patorok po diak kaulaon, na nang silohonon nami na di huta. Alay posdorohan nami yak kaburu. Anak kasihan nang dihela nami diburu nami sa luhut na. Molo day nangon kuputo hami jol mana burji doon. Songon pura niyak kaulahulat na tuari ido nang siyohonon nami to hamuna. Kiru hamu may di masa di ngulu ni day nangon jol mana burji doy mana. Sudah do manada apalagi molo di pungwata. Posdorohan nami Nalah mangiduhon ito hamuna, dos rumaro hamuna di budian ni dainang nataholong yon, ikon bigyon namin do barita muna ka barita nauli, barita nadengkan nabudari, nung amarat cara kita akka namarsalpuan di akka nalubi hurang. Pos dorohan namin kunulohon munay. Unang besa rupa ni gujun ni ngolin din ang molo tu kadong. Nian molo hubere kamu kurjudo sudi. Alay pos dorohan namin molo tu adong atik poha adong akka nalubi hurang biasa doi di akka berkeluarga. Adong nali hurang dia kana namar hamarang ini pariwat pasti ikorode alai unang kita gawe terbenam di si salpu hosudi asang dia berada hidup di permorak ni dayangon tambah ke persolian di kita saluna terlumbobi di hamuna yang akon ni dayangon jadi terlumbobi di anak nami na tolu pas dorohan nami asa tulu tukamuna tolu do hamuna tubuh ni na tuon tubuh mangolu-ngolu Raduti hamuna akai wata munaon. Hamu mana paturehon. Terumuwi na to argo bigido tok hata ni hula-hulat ta. Molo anak ni ba ubutagon. Ko masih tiyo bendera. Ama kasihan posrohak ku diho. Bina tinudohomon iwotomon. Molo arong akan lebih hurang. Ikon horo paturehon. Ho pasadahon. Unang ada ko sa dina asing bergrup-grup akan berkeluarga munang. Jangan ada berpihak-pihak bergrup-grup. Ido pangiduan nami to hamuna. Unang besar rupa ditinggal hon dinangon. Molo tu karang orang kon berdua hali. Molo tu karang no lebih kurang biasa doi. Dan boy kita manggil kekurangan pasti kontrodo. Alai ta salpuhon, data luhon kekurangan ni. Ido pasti roh aku di hamuna, pasti roh aku risi. Jadi adong hatani nama lo mandokon. Marguru ma siang gian tu siang kangan. Alai marpanukun siang kangan tu siang gian. Molo dunga diulah kamui dos roh hamuna. Martabata bama akan nauli kalau mula tu di luar neron. Ini masih donan na. Ditambah di haroran nami. Adong dohuwa kami. Siluan nami songodelan nami. Mengurupi hamuna. Alay mulotung otik susadia be. Dawoi pasatami. Las maro hamuna. Jok akajol mana bisuk. Molo pe tung gudang. Unang pola berita kamu. Molotung otik. Unang pola sarita hamu. Imana tung gugu nami. Manang songodia pe. Dawoi pasatami las marohan di badan
las marohan itu di muna pakai muna mai tu akan harikot ibu dan nyari tu tahu orang nong inang nah hata holong emu jadi songon ima hata na uwi pas hatam itu hamuna songon hata panipuli hata ni nama dua oh lurip merangah nah donon nami songon hata ni nama dua asa finatikon hujur matong di jolo di tapian manang tu dia pe hamuna salah unak anak nami mangalak kemanang ni dia pe hamuna maringanan isi mahamuatong dapotan persaulian asa ubo dua hali asa naburan di dairi matong uli jala denggam metok ataupun di jari-jari tami yang nabi itu hata si marohana manang di dia pe hamuna maringanan saya di dongan itu hamuna di namangula dohot namesari si ganopari asa saha matok sul saha tu di garas di baik kolena dukta woroha anon dainang nata halogot dengan satu kinani horas jela gawi mahita salam hidup parna tu panggawean buhut tu parasan songani mahata siya kami raji doket Song-songoni ma tui boto na amin na dison. Horo jauh rabai sor songoni dong ebak ko kan. Amo mangarat to sudi. Di persaur mau tuan ni omak tahun. Roro hami. Molo tu songonop pa di roro nami aba. Yes maroham. Ate tora. Molo songon dia be na boy tarbain nami. Ima na paborhaton omak tahun. Yes maroham na songoni de tu maroham nami. Titim mana ito pa hurung les ni rumah. Otik susadian non nabu tarbain nami like kudu itoku. Dewata mana mangko kipasu-pasuna. Jadi arong nakanian abang musay nasian bakal julu yung mahalak na ng arong sidawan na sa atik. Muli atik. Pinikasi nasa terma sa bendu pengen sa sude. Moro pehalak na gison. Uhum na gison manasida. Mangidohon tuamata debata. Agiat niyan atau tubibu tarapul hamuna. Siya kami akahagim na daw di luaton na di sisi portibio madok. Saya tarapul mamu. Songonido nang sedus nguralan mekening nungko pasada hami di son. Songonido di botok kopi di pos. Ito sa dudang kami. Tupungan di baput paparan na puta guru ta teblo na maratai. Sila aram do di bapro na sida. Dos tibispe. Hapal matangan ni debata masuk-masuk kamu saluna. Jadi songoni mata sa kami. Do nai masopat untuk tua. Asatak kiba walang gali kang jala gareke. Ditinaring ni inokton. Di paparan na sa ito mo man apartay dyan lubalak do buru parmas dala pareme at akor na tatabay ito si mamase hula-hula namin lain namin tulang namin kurawat namin totong do di bagasan na pasok agi matukar na mangihut satu na pawarhat na talangonan doon tuwing nga na pasatokin na nitong amata di bata na madongon nila so nga ba nakatulang lay iso noro dah hamiak ka buru muna buru beri napatuduhon nadoh do hami berduk ni roha nadoh do hami berduka cita na dialan itu hatta natulangon ni di sada sisi perdagingon itu do hatta daktar dok kita itu hatta molo dialan itu hatta ina na tahologi sade alai siapa tudio na la beragama dari kita di koporsia dari tadi sih merak kita juro hatta tapatulus lakan na tulangon asahatok di tuhatta di lambungna. Iman na berjula katulang. Nadohod hami sa na buru beri. Turut berduka cita na dalam itu hatta na tulangon. Dapat dua on. Songon gati tumaledek akatulang. Nakalay katulang. Rodo hami buru beri. Mabuan songon gati tumaledek. Pati susah dia. Amat tadi batama. Namo gipas basuna. Orang ibarat kau sang gudang nak tulang dah, kaleda. Dari beberi, nalah bang rubi. Di bantuannya tulangon. Kami betong saluh na pinopar muna. Martami yang mata di bata. Asa ditabay mata di bata di hamuang kapas basuna. Di hamu saluh nak kahululan nami. Donon nai masong na batua. Di masih hoppa. Kolang-kolang panahon na. Sehadian na nabuta pasat kami amat di bata namang gohi pas basuna. So ni makatulang, mau lihat Tu kami hasutonon. Nang rumah kami pasaton rohan namin songon. Pwede ni ilumanete ni pasaton namin. Bayan makodang namin manahumusin namin ako pati. Sao pasatan si dua namin songon gati ni ilumanete. Pwede namang masakoran namin.
Bodotuk tersongonibe di haroronami apa dari tikyon pada potok kamu manggohi kok kodok jujumuna tuhami tuhita namar dongat tubuh saluhuna poparan yo puta datia bulan torima urokon siang gicak dohok boru bere iso kami tuk tersongod dia bedalan nami manguru bihamu apa dari tikyon tidak ada nama ngulo kulit kami tidak ada nama ngulo tuis natung hidup benabui tarpatu pahami dalam nami pasahat tu manguru bihamu manang songgat ini keras bunga siak kami ni selalu nanamar dongat tubuh basang kia dapat dari dok ngisongon nama tua pitin natinoba golang-golang bay pangarahuna tuk songod dia benau pasahat kami amat tadi bata totong namangkohi pasu-pasu nadihamuna siduk putih pahami siang hami nawar dongat tubuh buru beri sedata mencetai patar mayat tong holongi de bata isita saluhna di namaraha-marang manang doh namar buru bere ima marbitkas martadda di patuaon ni inong namion manang inong taon totong toringot to hamuna karungat tubuh manang ita saluhna doh kaburu bere de nangon unang mengungul jalatai do sita nasi saya duk manang sada nguduk manang sada roha dong atongan do puta surat unta tiabulan terus marhite marohamu manang ron hata soso tu hasuhuton manang tu hak hami hasuhuton non ibok kamu do hami tamyang muna sangjak matong tamyang munai do hata poda hata togar kada binasa muka dulugobi tu yana kon minak tuan namion sangjak matong macak kepadon desida ulah honon desida mereka poda muna kayo delan pasangapon Tuhan ini marhite hon akatan yang muna kasong ni majam no ngatu nami boru be kami tong balgani rohamuna dina makasiati hami makahulong hami ipatyo nilay nangon nalaw pasik ko panari-ari dari waktu kita non potong lu satu pahamu songon gati dikasih bunga manang gati di ilumane pasat kamu tuhami nas marohanan na tong pinasaha mo nay akado nga tubu do akang bubuer nami siyang dia matari namangi ho ato tupa amat dari batango ni buwe pakyon namin makubari ya tupa makubari ya kabarulaw non asa nakamupe hahangin namin manang do nga tubu namin narohot manguruti hamin na pasahat ko ni sa luhut na do boro bere tong makaron namin tu horas na maham tu gabi na gaga kana dula muna totok tu gadang na umur dia muna so pag pinaparo dia mo sa na sina matunga tubu boru do bere nawe asa do honon namin so katan si tua asa bago to na masal ko dulu na rubian bahoras kami na madaro nang pinasa muna ito tong mga prasak ka muna na mangalan do nga tubu boru bere namin pasu-pasu ni twata pa kaya pasadot Borneo Todi lemat si jalui ya pasak si lihat dohok bangalapana ya oke babu kamu aja sih nion soba naranga soba itu salah pasat tamu ya goting soba tu haroli goting yo soba tu haroli dokan mas kamu bapak kamu mana dibagi pisi nga dia sasatna sasat ya dia sasat nomor dokat tubuh ya sasap nomor dokat tubuh kasahat nomor dokat tubuh dalham dia tu Boro bere bar tepat jauh kayak budi kurang lagi. Kok apa? Yo pada umumnya batu kota kesehatan. Oke. Jadi asa telanjut acara tahun bukamu matusan di sini bagi kamu. Tu sama bagi kamu. Jogamu mahita namar dongot tubuh, jogamu rongam muda buru. Ya. Sima tua di boru nami. Parjolo sudah hita namar dongot tubuh peparan yo putarak tinarotson. Lupang kau. Sudah hita jawan nasi buat jabari sudah itu sih. Si tumorang dibuat sudah itu sih jabari.
si Tumorang, Sudah si ilang Hopi, Utasoit. Waktu aku masatami, Tuhan muna. Si Parjolo rono nami. Selamat jalan ma natulang na burju lagu. Olot, among buru. So nang mau natulang repon tuani. Panyakon kami sude pinoparmon. Asadabok rezeki sadaro hanami tujulanon. Di laiku sude kanang bau ala abang lot ka arik mulate pasat ronami alay nang pe tung holas ngonon haroro nami mar pangajumamu alay na dohod hami merasa kehilangan dibanding alon ni inang naburjon molotung pesono haroro nami mar pangajuamu da kang lay jadi isona rong ipatu pahami saudik gat ini kerang bunga sautik don alima delen nami rotu sinyon mengurupi bolotung na mengurupi ngoni ma jawatan nami la tabbana do natulang kami salu roro kami mga do pigok kudo jojo muna ima iparsar mo ni natulang nami yon. Jadi sang ni bapa ni banak kaning tungarong pe si dua nasopola sadia argai na hubok kami akatulang natulang ido pe na bui terbaik kami law mata poton hamuna akatulang do natulang kami di parsar motion ni natulang nang jumulo marudungulo pos dorohan kami akatulang do natulang dangalan yoti na radio romuna dangalan ni godang nga gawe dia hamu ido pe na bui terpatu pahami songoni ma atas yak kami marga situ orang mulai Kami si Matuani Boru berkasi hobi. Roro kami di pertuaun ni natulangaw. Olong buru. Naho madapat kamu hula-hula nami. Akar aja nami torok sobiga do kami pargeleng omu. Alay marhite-hite ima. Nang sa tusibeno ni tangan. Idok nama tua dak sudah pulung nak pesosakot jadi pedia dak sudah uhum molope kita nami na sosaria Matutu. hite ido akara janami ubaranyo kami madapat kamu sesia matua di boru ubere kami parumen nami hurak sehat anggia ma marhite tamyangmu tamyangta saduhut marhiteon na paborhaton na tulang nok soma tuok kita Kilia tuhata hahipaso di parumen nami. Tubisuk nga tumalona anak ngami. Lao mga makobari na hobar. Mulu di pertibiyaw. Jadi asa malum sahit so dihilala. Tanggal so diboto. Marhite tamyangmu di parumen nami. Jadi marhite tuksongo dia benno. Dalam nami ro mandapat kamu raja di ula-ula nami. Ba Mauleate madi hamu, mauleate madi tuhata, horas samu, horas sami, soni madoron nami, siak kami, sima tuani boru, marga sioping, mauleate ma. Maulati. Naparjolo, mauleate ma, tarok tuaropan ni amat tadi bata, ana di bagasan hahipasod do hita saluhuna di pangugomionna. Di hamuna, hula-hula nami, son, rodo hami, marga hutasoy, sian, si Matuani Boru, sian anggiku bapak sigohi, manang boru muna siap pudan. Ima na turut berduka cita di partua ni Natulangon, di Selanyaka Tulang, di Haroronami. Adong bu papung hami, sian hami, si Matuani Boru marga hutasoy. Otik sosadiaon, tulang, nabui, hupatu pahami. Unang ma ala otik di juarok kamu gudang di puji hamu. Ido penatolap gogo nami akatulang. Martami yang mahamu terupan ni mata di bata anggia tujulan narion. Dia ka ulaun na uli. Boy. Bu pasikop pami. Kami akka boru muna maradupok kamu na hula-hula nami. Di
sialani di hamunakah layanami pinoparni natulangon. Hami sian boru, manak si matuani boru. Sada rohamuna lao pasipulhon ari-ari ni natulangon. Ima tanyang nami de tulang, dang nama ngajari. Ima si dohron nami, si sada tahi, si sada ulum mahamuna. Asa dohron nami ma, tanyang nami tuan penibata. Asa bagot nama dundung ma, tu pilu-pilu nama rejar. Salpu ma sian hamu, sian hita, nama hula-hula boru, nalungun. Saya dilihat debata ma, tibu ma ro akka najagar. Matutu. Nuaing acaron, pasatami, tu Ulawan na marhabot ni Roha. Kalau dibilang ini duka cita enggak lagi sebenarnya. Karena anak nan tulang ini sudah berumur 89 tahun. Hidup orang percaya itu cuma 70 tahun. Udah dapat bonus berapa tahun. Jadi asa hupa bua jo ati kuharung akka diedaku di tonami naso manada audope. Hami ma anak nina borumuna siap kota cane. Tubuh nina borumuna siya mahami. Adong do naro pinopar natuson sadarion piga halak alay adong mana suboy. Jadi malu keluarga ni hami na borumuna di kota Cane do. Jadi di sido tempat ni matua ni halaki. Atik boha adong akka edaku akka tamun na sombapoto. Adong do na borumuna sada. Di kota Cane matinggal jalan adeng gabe halaki di sana. Jadi na hupa buaso nari au ma anak nina boru-boru nina borumuna siap pudan na margoar sila meria. Molo eda si Siska sempat do di Jabuku. Sebelum ibana laut tu Kalimantan. Alai puji Tuhan, UBG kabarna nang pesohya hami disapa. UBG kabarna haseha ya puji Tuhan mak. Ima siya mahami tubuh nina borumuna. Tolu may bawa onom maboru-boru. Imana hupat orang sonari. Jadi ang gua udang bandok beduka citaon selama jalan mana tulang. Terakhir hami pajupang do natulangon. Rak mangalopa mahami di dapur. Di dokom ma ikut di Jabuku do homodom. Isom mahami modom. Hami na dua bercerita may bana panjang lebar. Bercerita doon. Alay aga adong mentik-mentik na saotik. Nah, itu natulakon kalau sepengetahuan niau sepanjang nahyahu pajupang na berjudok. Jaladang palagudang hata. Ido na upadadahon tuhamuna itoku akaedaku dang hepeng segala na ida. Dang hepeng segala na ito. Ngagudang hubigi na budari ka mangalen nasehat tuhamo. Alay mangido mahita tu mangido maau tu hita sude. Tanopam ma di bagasar rohata holong. Molo partuhan do hita holong do di atas segalanya. Marsi pature-turea kita kana marhamaranggi mariboto. Dang nasa ikonadong hepeng asarong pamili. Unang itong mabier hita. Molo royan itu Jabuku mangido hepeng. Dang songoni. Molo lagi bana bahata bantu. Idong go rasa anggo hita na berkeluarga. Jadi imeto sian hami keluarga besar na borumuna si kota Cane hupasahat tawi ma tuhamuna do tunatulakon na berjuang selama jalan mana tulang. Semoga masuk Yerusalem yang baru. Amin. Naing Roma hami siya si Matua di Boru asal pangido hami gondang kami. Para kosi nami. Naing lama hami madapoto hula-hula nami. Asabayan gondang kami na ho partusi.
marhidihon buru nami nagabi paniaramu paramemu toktong rohamu pasangapok kami mangguhi ko kunduk juju nami marhidihon nong diala tuhata natulangamunaon mananginong kami na burjon sa tonga-tongata uberi kami tung masailas dituturo hamuna uberi kami di papena munay tung masailas rohanami di pangurupyo muna tuhami raja niya mang buru nami na buru nami ibu kamu marhide akari ke situ suarai natinopani pamanat tatay tunggok rohanami borani hasutok hula-hula munay amang buru na buru mula di situ turo ron nami disudi papena munay tuk sotar balos sami sayang kiak mamat tari batama malos sondauri na dengan nabi na muna tuhami disinuri pinahan gawin na niula muna tuhoras na sa luhut na kawaparan nito dinami pinubus nito dinami sa luhut na paso-paso nito hatta tuak katik kinabangi uton maulia ati si tutuma doron nami tuhamu na sa luhut na amang buru nami na buru nami bere nami si matuan di buru nami sa itubu masingkat ni nauni dia hamu tujo doron paso-paso nito hatta amang buru adorok sa taujungi joloro mahami manabi-nabi hamu buru nami pasatau macam saparin nasida. Ini udah pasatau macam. Si Tuhan di bawah situ orang. Situ orang. Si Tuhan di bawah si hopping. Nggak? Si Tuhan di bawah udah soit. Lu bakal dak siap dobe, dak ro dobe, dak lekak dobe. Perpuni be. Marco sinami. Alang asikop ulo nami, sinatu riboru ro ulo nami. Mangido kami, asa tinahu buat tio binat panuakan. Asa bama tio parobu tuharan. Bama Marco sinami. Hamuna punguan ni naimarata na sa sinikalang upasatay partikinot tu hamu alailas sa limasok mahamu punguan ni Luis do o punguan ni Luis na sa sinikalang pente macho dohot si batuan di borul pangkal kaisor na sida si batuan di borul pangkal Sali masuk mahamu. Raja ni hula-hula nami marga lubis. Raja nami disodot tutu hamirinding simbatuan iboru. Marga lubang kaul. Ima sialanang jumolo dila tuhata. Natulangon sia tonga-tonga muna manang sia tonga-tongata. Las alang nima di aroron nami di bastikior raja ni hula-hula sian simbatuan iboru marga lubang kaul. Las arong datang di batu pahami di son. Dia karingi situ suara dan nami menupaki hamuna rajani ulah. Sidoka matongan alani otik na tinggal rajai. Alani gorang na diaki hamu. Asang kia batang mamita masa mata nomor 2 bata. Dihami saluhu na pargoromu marga lubang gaul. Asang kia dia tuata katuri pasarian. Jurnang kakapasamotan. Bunian kembal kesianor rajani ulah. Batu pon nami merepok kamuna saluhu na rajani hula-hula nami marga lewis. Sidok boti mahami raja nami. Asa di basa tam jo sobani hum nami tu akar raja ni ulo nami saluhna asa bedamang jo kodang na partusi.
Lulu Pangkal naman. Hindi naman ako Lulu Pangkal naman ang masuk ko. Oh. Alas tayo do si Mutuan Guru namin yun. Badamang marihami, si Tiyo-Tiyo do hasahatan na. Padobo namang. Upasatami mapartikino tuha muna. Hula-hula namin si Mamora. Do tulang bau namin manulang. Partikino kupasatami tulang. Tes, tes. Jadi kamu baru namin. Latuhita na ba partikeron, hula-hula si Mamora. Las magihuma tulang nami, tulang manulang. Hita, hula-hula si Mamora. Las dohot, tulang nami, tulang magihut si manulang. Taba persibata, gora-gora di akabereta, akamang gurita, ngay gora kita.
nanggok kamu rodo hami hula-hula muna marga si Mamora. Songonino nang tulang tam marga si Manulang. Olo tulang. Lumoy man yang dia kadong at tubo namin arong di hutaon marga si Mamora nang marga Manulu. Olo. Tretado hami raw mga doboy. Pesta. Pesta doon ang godilok kami ala nunga saur matua. Sesua dohot. Tonggorajat tanah bodari. Olo tulang. Nunga gabe saur matua kuarni botokon. Olo tulang. Marhitaya kamang boro na matua. Olo. Molo pesong ni hararonan di tikyor. Las marawani badan las manang rohan ito dimu. Adong hubak kain para bobir. Olo tulang. Emi na olo maludu. Ang dia pirma to dimuna to julon narion. Maludu man dia mong parhorasan. Maludu man ang parkabian. Maludu man ang kahamuraw do aka parbinotoan. Olo Ado tulang. butusi. Sesuai do tonggo raja tanah bodari. Tabana hubak kami arong do ulus si torok rapu. Olo tulang. Ulus pangkabi yang dia tung marhiteo siani. Torok maribu rak kapinoparmu. Pinopar ni botok koto akatikinan ro. Ulus taman rabu. Asa torok. Rabu ni ulusi songo torok ni rabu ni ulusima. Torok ni pinopar ni botok kon. Lumubi dia kapinopar na tuzuluan naryo. Olo tulang. At kamang buru na basa. Molo pesong ni pinabotar buat kami. Halas sok kamu sebagai sarrohamu. Ido penaboy. Martangin nga mong tuwa magtarbeta. Asabuhi mo si tuwa kapartikyan na ng ro. Martabata kanauli. Martabata akalas di roha. Dilo Dauli roha namin. So ngayon man yung padalan na rohan na kang baru. Dauli tulang. Martamu tu partikyan ni. Alamardumu sa halimaso do hami. Hami do hula-hula. Hami do tulang. Olo Pero tulang. ang baru si sudah pakato na boray jala. Ido turkina. Oh. Nga. Jadi parjulo mas sonok kubek kami na. Dilo roha. Songonot tulang. Bulos. Sehali masuk ko naik tulang. Sehali masuk do hula-hula. Unak salan dong tulang. Sa palau hamo. Sehali naik. Sonari acara ton acara hula-hula majo. Alana. Samo sirdak dison. Jadi masuk mandu sinaga do samo sir. Si Mamora. Oke tulang. Jadi mo lihat mak. Mo lebih songon panggorap ko kiningan. Gabi julus. Bilit siya natahatay na bodari. Masya kita nakamang baru. Dauli tulang. Atak kesemoto hami bonana. Hami musidos ujung na. Hami hula-hula. Hami tulang. Hami bona tulang. Di marhitay songon naga rudut. Bigiyon. Sisiro kapakatyan na bodari. Akamang baru na basa. Tarsong naman ikirarohan namin yan. Hubak kami ulus na marap. Bilangan na sisiro bilangan ni hamu na pinopar ni botokon. Olo tulang. Jadi tabanyan tapasapu pasatami pitu hula tamar kas manundang. Olo. Asal na sida hatana. Tabana akaparibam. Olo tulang. Roro na sida manuduton mamere. Mga dobi. Di partua ni na poruna di son doakan na. Marna songo dia peharaw na sida. Udah ken patikit na sida makatahon na binuan na sida. Tarsongnom mana di rohanami. Olo tulang. Dulu yang anak koni, ono mi anak koni. Bitu yang anak koni botokon, dulu bawa 2 bot. Oke tulang. Dapotan mesudi. Olo tulang. Nah, pahopu pangguaran dapotan mesada. Olo. Waduh, baru tu pahopu persagoma senana. Olo. Dapotan mes, sia. Pahopu pangguaran persagoma metu boru. 10. Olo. Pas 10 sadahon di eda di botokon. Oke. Di Naparra. Olo. Ida ada do. Eda ana mato pamono. Olo. Iya. Asal kan di botong persiapan. Olo. Baru tabana. Monon na pinahurang, bodo tirawam mo kami. Alay, adong do siya bagasan natin nami, tiraza persinabuli, dang buhay sa ulang di botok ko ng kurang pinasok, niyamwak ka na maramarang, di buhay persinabi. So ngayon bilang-bilang na kambor. Olas. Naing pasaton ulos si Torok Rabo mahami, ulos panggabi, asang turok pinopar ni naborong nami di son, so ngayon dohot. Badang mana amang na batu sih.
Oke. Tonga, Masuk ano? amang nama nami. Oke. Martapa na uli gaduti mama nga sa dapaw tatsura sa parsinabulon. Dan dengganu daw nang kurangalan parsinabul. Bay namang nao partusi. Ulan namin pa mangaliatik kini hami aka lay muna. Oh, di hamu na sa luhod na yan akon namin. Jumolo ta puji tuhata dineng kabasana na manguduk-gulu boy hita marhay pason di manugot ni ari nauliar na denggan. Roh hami dison aka amang udam inang udam sa luhod na. Hata ni namatuan na parjoloy na madok tanggoy na bibir ni hirang sitebo hala na marparibat. Marhiti honom di akang namion di naung dapat ditikinan. Nung kasikat cang umuriman. Molo hami madok nang turu berduka cita be. Memang hamatian perhitian laman opok surgoy. Ikom mati dok. Di mana ngagancang bemurra. Ang giat baboy marsogot. Di pudian na songon gajang ni umur ni omaon. Gajang ni umur di hita sa luhuk na. Marhiti honam ma di hamba kaya nakon nami. Dalan nami maun. Songon na pa ingotok kamu. Parjolo dohonon nami tu hamba kaya nakon do boru di bagas atikyon. Sian hami amang udam. Dohonon nami do. Molo jolma di jolo do hinaulina. Mungkin dak sudah rampotosa. Apalagi hamak kanikota. Kupa dua hali, molo jolma di jolo do hinaulina. Alai molo paborhat na dua-dua, di pudian na do hinaulina. Sian hami amang udam do inang udam medokot. Tuhamu, ikut dapot dos di roha. Unang di ulan hari hadinggan, HP di pudian na gabe adong kurang. Alai hami yakin do hami disi. Begejo tagon. Tangi hot jotusun. Dan di sopar rumain. Bertangi aku tu debata asat wak katikinan yang roh. Boy ham yak katulang betar mau yak katulang mo. Tab balas ni roh. Hataku nak kaning molo pabor hat na toras di pudian na do. Hau masih kangen. Iko boy jadi pemimpin. Jadi pos dorohan abidisi. Dukta suat tonan non akang boro tu inganan parade na persatok kinani. Gudang kasih taring otam muna. Pos dorohan nabi, ikut di bagasan dame doh las di roha. Asa sikop taruli dia kapasu-pasu. Tarlu mobi ma di pasu-pasu nya katulang nang tolhas. Asa anggiat ape di bersabubu muna, tuat dia baramuna jala apo mai dia bingamuna. Kami akatan tem amang udam. Doh akamai musaluhut da disok kami noai. Ngadi sompi hita sekeluarga. Adong dalan nami lamang urubihamu. Unang ala ni godang na diahi, otik na ditinggalhon. Ate huta soy tate. Gok dilas di rohana mima. Di parsor batuan ni akam namion, natoras munon. Songot dia masiluan di tangan namion. Dang ala ni godang na. Alay dohonon nami. Asa bakot na marhalto duluk doang ko na marrobian. Horas sama kain akon nami na majalo. Tuhibas na mahami na pasahaton. La sebarhiti honima. La on na barate di hami ake akalekua ke. Asa hutak kasih hami jok kanak nami ober mo nate. Ang giat masamon hatani na batua na marjoloy na bandok. Asa harbanga madala tuhuta tangga belatu maperhitian la tu jabu. Di pudian ni akang boron, di pasu-pasu Tuhan beri hamu na sikat jangur. Jala satu takas bahamuna dapat diaka pasu-pasu. Emma tutu indah hamu. Bahasa berdokot-dok kamu.
Amang pande nami. Nang pasaton nami ma. Silua di tangan nami on. Asa baborhat nami do suara ni uning unang mi. Baborhat nabang do. Kasihnya seperti sungai. Aboy makatay. Aga. Jadi malihat mahon na makasipat matukata tuha muna. Na margor inopar ni boto nami. Alani di hamuna bere nami saluna. So ngapadohan nya udah munar nak kaninga dohon nami tuha muna. Nungalas roh nami. Na margor tulang. Gajang umur ni ibu tu namion. Di pudian na hamu saluna. Ang iya ma tu ipas na tujuan nyaron. Kasi gajang umur hamuna. Tirtur do akapat sari hamuna tujuan nyaron. Tidok na tua-tua. Satu pak bohi. Ido si boto na ila. Nasa bulan niya duri tanggurung. Dang di boto ila. Tidok nak kaningan tidok dua muna tijolo dah haulion. Ala di permohonan ni ibu tu namion dipu di do haulion. Dos marwamuna tujulan nyare kebijakan barita muna. Jadi habis online tulang muna namar gor tulang bau. Nyom masuden wai. Roponganna. Nasian sedir tahe. Siap palibi. Asai tadamu sida nyon nyom masuden siap palibi. Dongan nami mara do kamuna do na sakabat jahe amu bere nami papartu si manuai papartu tongkor rajat na budari ison ubak kami do par buebir ngau pasat kami kaningani minaman ludu anggia ma diamu salut na pinopar di boto nanyo marludu ka hagadio asa ngapon amoraon doho dia kalan nasingin sa dia kanaudi alani song paduan ni na tua-tua daun nami pirma pokki baul-baul pasalongan pirma to dinya musaluna dulu-dulu mana pasamotan pirma to jadi sok kami musen wang ulos na marrab ulos na bidang ulos na gajang rab asa gajang barita na uli diamu bidang harwan
torop dia munaka agabi tujulan nyaro. Songon dia dus nirhata na budari patuhamuna itong kuraja. Tolu masian amin amargor tulang bau. Ala pasato nurus maamin wain tu berenani pekauma naho partusi. Dohot raja ni hula-hula nami manang tulang bau nami. Manulang. Sekalian raja ni pariwan nami. Iya. Tumbas selas situ turuhan nami. Disude dengan bahasa ni Tuhatta. Narori tonga-tonga raja nami. Dalam Maria iya nang roha nami. Barhitihon di naung sorbatua buru motulang. Dikoi hamu hami sokon erok monakit dibuat rajai parbui pir. Isodoh hata lulusan nami tok-tongi raja nami tulang. Olo emang guru. Asang kiak batutu sokon erok irajai pir mapok ki baul-baul pas salongan. Pir mator dinami. Lucu-lucu tong dalan di pas samotan. Matur. Las dibuat rajai ebe naulu marludu. Sang kiak batutu marludu mapanggabian. Marludu parhorasan. Dihami terlubowi mari keparan ni inanamion na tininggal honna. Paso-paso ni Tuhanta barhitihon. Paso-paso munay raja nami mangidot tu amat na batua de bata. Las tibok kamu dohot ulus si gancang rampu. Sangkiak batutu, gancang batutu barita gabi. Gancang barita horas. Dihami yak kaya nak komu tujolanon. Di tangyangmu, di tangyang kami, tangyang tak. Agiat batutu di sahap ponamat dari batu kami. Di sini satu buah anak, di satu buah boru, tu buah boru. Bulu tungadok pisau di rok raja, kamu nak kira jadi pariban nami. Raja di tulang kami. Di boru namion. Di urang kesehatan. Tong di bok kami tangyang muna. Soksoni nang abang namion. Dina hurang sikop di pardongas. Sari bioni, totong bok kamu itang yang mo. Pos dorana bitulang. Pangidot tuamu. Jalan nasiya nomor pangidot tamat taribata. Di budian ninong ngamion. Totong tangi aku kamu. Pasu-pasu kamu salu na. Akapinu busti tongom timonor raja nami. Raja nami di silas niroa nami. Lasisom mahami. Nengro mano-mano bahamu. Raja nami itulah. Didok nama tua di hormat dokon itu kami itulah. Nak sudah indah punung. Nak sosakok jadi balia. Nak sudah raja nami. Sopo-sopo nami hamu. Tukpe papanan nami yang nona sosadia. Tidak boleh mahami tulang. Tulang kami si badulang. Hula-hula nami si mamora. Raja di bariban nami. Dia kata atur hamu mah tulang barisamu. Asal bui hamiro pada potok kamuna raja di hula-hula. Mau lihat deh ya kamang buru. Neng rumah kami, neng manoba-noba hula-hula nami. Asal baik damang maju amang godang sopa-sopai.
Iya. Haul siuk tulangi. Haul siuk. Hah? Jala takasdo. Wazari binubus di tordimon. Baik sangat tulak tai. Sotung di basura hohawi. Sotung di basura hoau. Iru hatakku tetap tubuh binubus di tordimon. Dengabain. So dia bahawa nomor tulangi. Bulu na bangalit tutulangi. So nomor dakur tu dulu dui. Basul-sul pasu-pasu na itu hita. Iru tetap hatakku. Pos maroham. Olak na to gugunami. Lenok kudu tutulaki. Ini padok ibu nubus di tordimon tulang. Ido tulang. Jadi las maroham tulang. Jaloma. Belum magiging tulang tendon. Lihat. Iya. Pas. Lihat. Pai sudah makatai. Holo tulang. Tabi. Parjolo ba sa ni nilay bagori ni sa manang saur-saur ni akang boro pa sa tamu bajo perjabaran. Ando pe muse. Yo, itu na hudok. Unang senung. Oke. Pariban. Iya. Nah. How? Dia nganikku. Dia. Nah. Kamu zo tuna sida. Di pasada mai manurung do poruna. Le kamu zo. Donga tubuh ke manurung do poruna. Iso mawaka. Jalo. Ku pasanga do hamu akka donga tubuh nami marga manurung do poruta. Di salon. Nah. Oke. Mau lihat. Nah, tongkorajat tanah bodari. Udah sadari saunari do pasayota. Nian molonak kami tujaru manang bohabe song katak kuna bodari. Saya atom mudo anak pinahan. Holo tulang. Patu pau mudo na hopari. Holo. Patu pau nami do nami. Dekena patu hamu. Holo tulang. Atong siya nasa yas niro hamu. Pasatamu ma uka hubungi le kau matu dahangon asa dinggak tu jalohan. Oke. Jadi mau lihat kembali ke tempat. Ala nama dulu pek kau tahu. Di amang boro nami marga dubis. Amang boro ang gobonan ni hasutong ngadapot. Holo. Manang bohape nak kok kami tu jauh mardong tubuh deh bana. Holo tulang. Baru. Holo Marda tulang. dua. Pasat tamu parjolo. Tu kami na Parmusi nami. Neng buwan nami maulaw nami alang asay do. Dos ruhan nami do akaya na nami. Asabay damang do so nilo ni matua tinahumul tio binatu panata. Bay damang majo si tio las padomu matua sahatan. Dia muna tulang kami, tulang si Mamora, tulang Samosir, bona tulang kami, si Mamora, bona tulang kami Sinaga, rak masuk Mahamura Zanami. Sudah dok berkasih rega,
Kada mga dokod ang panunumur di amin. Ang pagmamami. Roma mo na ganun.
sialahon din ang marusong ngolo. Imay boto namin yun. Alani, rohami sa luhut na katulang mo si Mamora, do akan natulang mo, kubuak kami do, si Pirritod di manang parbuepir, manang eme na marludu, akamang buru. Ora tulang. Alay sa tabi sangat do, sa mo sirya, parjulu kami, sa tabi, akaw lo, dunga tubo mahitan wain, di baga sa tikyon. Dari sonima, kami ang nami, ito amat taribata sanggiyama, di eme na marludu na huwak kami, ludu ma diamu panggabi parhorasan, dalam ludu ma diamu hapistaran, doha bisuko na kamang buru. Matutura dyan namin. Marang parbuepir na huwak kami, hatan si dua na madok, pirma poki, baul-baul pasalongan, pirma, totimu sa luhun na pasapaso ni amat taribata, jay diribu maka dalam di pangumungan. Matutura dyan namin. Jadi sonima di hatan ni parbuepir na huwak kami, alay sesuai doha tatong goraja, kamang buru, natong dorong tong ulos pasaton nami. Sonam ma kurasa tulang. Olo. Tuhan bergelubis. Oh, tulang. Mau lihat tema di Tuhan. Mau lihat tema nang dipungat tadi juga sentikion. Alahi pas doha miro. Mada poto kamuna raja nang burunami. Hipas doha muna nang huda petami. Na marsiala runa ta bangun di bagas sentikion. Ima di nang motodoluk manang saruma tua. Na burunami manang ibotonami di bagas sentikion. Di haroronami amang buru. Dino kupasata minak nang ginalo muna. Ima emena lo merludung. Asi marohani Tuhan. Di budian ni ibotonami yang manang naburu namion. Asa merludung ma dia kahamuna kepanggabia parhorasan. Jada di hata ni emena lo merludui. Asa dohonon nami masongon hata ni nama tua nama dokon. Emeni sitabetua men natongan perligoman yakan rekin mok. Amat tadi batama mangalen akatua di hamung. Jala saluhut nama amu di parorot. Kita bana totong arong do. Nah itu tina tulang munak keneng. Parbuina meribu-ribu. Asa pirima kato dimuna tipu den nyarion. Torok maribu raka pinopar di hamuna. Dari di hata ni parbuina pirido honom ma. Songon hata nama tua nama dok. Pirdo poki. Bahul-bahul do pasalongan. Pirma to dini hamu salut nak kabere nami. Tuluju-luju ma di hamu dalam panawotan. Songon ni masa isod ng pasatami. Parbuin ubuk kami do emen lu merdu songon yang baru. Nabar lihat tu macam baru. Ula tula. Alai bolu maru ru ni adat. Hopar do takas. Kupasungkulun na budari. Hopar dia kati ulang nangihu. Oh, parjolo pada sini. Parjolo do tulang nangihu daripada pona tulang. Tersong ni meron mantu amuna. Betul surat tulang. Tersono media mu marga siniaga. Do amang boru nami nakaning marga si Mamora. Do marga Samosir. Pula labo hata ni parbue piri manang dia kaeme na lo merludui. Nunga tung dus rohat tahulu la seda hata. Alai bolo no siko no senang boru nami marga si Mamora. Di basah ma partikiano tuhami tulang na tulang mangihut marga lubang kaol. So ni masuara sakami marga lubang kaol di hamuna marga siniaga. Nungatang kasih to son di parmodenge na boron. Paruk buhi ta marita pasok kamu marita pasok rohani roa kaulo muna di bagas tikon. Ima di napasangapon partuan ni naborok kamu takas do di rokok kamu jala di ulah kamu parbuan ni hasil ni uloton membuat semek bulu kamu stikot aduk jala totong do kamu martamian to mata debata hatai do kamu luar di amuna peparannya borokku asa tutu hibul kamu tiko pasarat ton saluhuna alu tu debata anggia tu akatikinang ro di bagasan sadani roh hamuna ditinggal honi naboron asa totong uli dengan saluhu nani persitani roh hamuna tujulannya ron si jalom muna marite pas pasiat tuhani jalom matam yang naik mero mata betok kamu di bagasan tikyon rohami bona tulang muna mata betok kamu do dibuat lakan natulang muna roh tiuti na laking parbuepir. Songon hatay si tuwa ma pasatami tuwa muna akaraja ni marga lubis. Pirma po kibal ba mapasalongan. Pirma to di muna say julu-julu ma dalan niya kapasamotan. Wala kasilanjunan nong anak karaja ng buru. Jolo parjolo ma rajay ang gidol namin di partubo. Ima si Mamora pasaton akan hobar taniyang natuha muna. Sinupot yan. Tunggu raja. Tulu. Pinangido tu pemilik mobil Pajero. BN 1007 LC
Sesuai Mohon itu. digeser Raja Nami. Wah, Abu Ibe. Nga, halo, gaboy kami, lanjut John. Nga, lanjut betul lah. Jadi sono namang baru sesuai hata di Tonggolaja na berdiri tulus siya kami unos. Ba songoni maulan ay amang baru mamang atur turia parpeana. Isis di daloy. Songonon betul lah. Saka tu bere nami on. Maula ate mah di tuwata, maula ate manang diulaw sa rumah tua. Di dot nama tua kerajaan yang berusar dunia barita pur dua luedu. Di bawah kerajaan yang berkodo marga sima maroto kami tulang nam marga lubang kaul nam jumul di alat tuwata na boru namion sia tonga tonga muna. Las alani matong abang boru marhiteu di tanyang nami nak kaninga di buna kara tulang muda dia mena berludui. Las maroha martanyang mahami tobata nomor tua di bata. Asang dia perlu dia muna panggabiya perlu matong na perhorasan. Pitao ni tanyang ni hami saluhna hula-hula muna manang tulang muna. Betul tu. Langsung ni mamboru dosi rawatan di Tonggorajai na bodari. Kalau kami tulang mangihus yang marga sima maura marga lubang kaul. Dosi rawatan dia yang baru tulu lebar ma ulus nalaho pasaton nami. Ido rawatan Jadi mulai tema di baga seperti kiano di hamu amang nami marga lubis saha maperti kieto hami tulang muna marga samosir nak kening di nang roh hami nunga siko pupasat tami emeno lumar ludu do perbui napir. Jadi di baga setikion pasahaton nami ma tuhamu muse ima ulus sakot ulus paniari ulus nagajang jala sitorok rabu di hatani udusi asa sakok madihamu penggabian perhorasan
di pujian ni iboto namion asa tiarma dalan akasidana muna jala gajang ma aka umur muna jala torok ma aka pinok parmuna saluhutna dajan emang boru adoro sotak kami hapiahanna hamunak kabire nami unang malamol turmangare dia kami si hamu unang lilit tikiate beda mang gondang dah bartusi. Oras talaga mah di hamuna akalay namin sa luhut na nang iboto namin. Bolo tarsingot tayo miyang di haroro namin na kaning madaboto kamu ima di naupasat kami parwebir totong mga wata manhapon ni sa luhut na di paparan na porunan niyo. Baru dito si ima sesuai doon seluruh senirata ima di naman daboto kamu hami pasahaton kami yang tutuhatai jala hubere kami rohamu tutu akalay ito tung macay tatabbo hamu hubere kami lison ima baru-baru na puro nami las rohanami ale takas do sauti dohonokku tuhamu nakaleku dang dijubade dijotodi kuboto hami don yan takas ima Bona tulang muna marga sinaga. Tulang. Las kami de tutui. Maride ma marulubulok ma. Todita mamiti tawata asa totong saut aka nah di parsita muna di budi naboro. Jadi di zona yang buat kami do ulus panyari. Bolo pe kuwer kamu bolo nilai nyon murado. Alai namar pas roha dau di Tuhani di rohamu. Naso jadi nilai nyulusi di rohamu nanopeti. Tami yang ido jala totong pamuja tatu Tuhan di saluhuna. Mari tayo pasok yung mga pawarhaton na boron. Jala managan bawa mo doa katikinang ro di paparan na boron. Tiar-tiar hamu sehat-sehat tujulan nyon. Siya kaditabay di hamu kapangkat. Do kagajang umur. Asaido na inbayido muna. Ibu-ibu nama, ibu-ibu dana sama godang. Labatua di batua, song nima dami ang ngami. Ala nima, asa mangaradi hamu akaleku do akaitokku nang akaberebe. Dulu masak kami jala asaroham yang dapat tok kamu pasahatok pas-paswi. Baik kamu majo godang toga sinagai. Ya.
Jadi Betul lah. sosok yang beri nami tangyo kamu jo. Oh tulang, baik Kalau tulang Pak. kami matulang mo makilala do. Nang do jahamu to. Oh, Nang betul lah. kacito si pajojang mo. Alay mo lo pala songonon. Ikot tangi honong buro paroh kamu jo to. Oh tulang. Ba? Om maniro ni na matua. Ida-ida na butong jora-jora na mali. Oh tulang, pasti tulang. Ba? Masuk kami na kanya katulang mo. Ito Oh, ni betul lah. Makmon. Masuk mo si Hami, hula-hula. Masuk mo si Onni. Sa trinay mabayan ulos. Ibe na huro na kaningan sokatan na matua. Oh tulang. Ida-ida na butong jora-jora na mali. Oh tulang. Di hamu para kelengon namin marga lubis. Oh, Sampai lah. tuluhali mahami hula-hula mabait. Ulos do hata pasu-pasui. Anggia matangi amat tadi bata. Ditangi Oh, lah. sa luna. Dipurian ni boto namin. Di sahapo pasu-pasunay. Alay, Panginoon namin ang katulang mo. Nuk tapataron loron, dos rohamu. Oh tulang. Sada tunakok kamu, sada turuk kamu tutoro. Asa tarida. Geleng di sima moray, dos duruhan ada. Oh, betul. Kabere di sima moray, dos duruhan sa tarida soni akabereda. Oh tulang. Dari soni ma, moloulos. Tolunay nagpasaton nami. Oh tulang. Buha kabang guru. Pasat kami mamusay tuhamu. Gusto na tulang. Oh. Pabanan namin na sosadia. Batung lasman na rohani razai, dala atur razai mabarisan na. Asaroha. Oh, sumaroha mamang guru. Iya. Amak padi nami. Gabi amang, gabi. Baca mamakondok sampai sopai. Asaroha mi jawa nompa hula-hula nami.
si Mamora. Si Sadazaro do Hamura do Samo si Risona tetulang. Itu kan? Yang kuno kaya Iya. kami siya ni. Alay buni-buni bulu anay non puli mo baik kami ate. Ya, bulu jambari pasa matus almosi dengan satanna. Alaki me si Mamora satanna alaki me bagian non. Ya. Alay terima buni-buni tentu alasi. Masing-masing. Ya. Ya. Oke. Dia. Dia mah dua tuh lagi. Ya, tu buruna. Dia masuk 2. Ya. Las panggian di Moras. Baik masuk studio las pada butuh asahatan. Asa udah kok kami tuh lu alihor. Peterson. Segera aku selesai beri mahami nomor ngot tubuh sih. Malah apa bagi nomor ngot tura besi. Nah, tu sampai. Malah apa bagi. Tiga penganan yang nomor ngot tura. Dan namang ikan yuni. Tiga penganan nomor ngot tura. Oke. Ya. Nian. Tiga pakaran yang warna turi. Oke. Oh loma. Sudah ini pada data kau kupe. Oke, boson. Bomason. Oke. Botuson. Bom maju terbana. Kenapa gura-gura kuban? Neotu pagulan Yuria Katolik. Pagulan Yuria Katolik. Dia. Ayo lu masuk pisau kuban.
bagi Tuliyama Haporusaki Ikon Hujiyo Toto Jesusi Hido Gudo Gudaki Iyalana Saimaoli Ipangusia Hasusa Tung Jesus Haporusagi Sampai di dalam Ratu surga Iring susah isi ya. Boleh ato mari abu salhuna na makahulong yami kadamang do day na kaulan nami kay boto nami pe. Isala pa ba munun ni tumulong. Ima Lubis Borbere Bebere Sekota Sirikalang doa muna sa arisan. Bama abang hatata. Jadi menatema ituan menatema di salhuna. Dihamu keluarga besar Lubis. Terlumima di boru nami na kembar. Isar roda haminya ini siap punguan di Lubis Sirikalang na umaliang. Nya dodo utamu alai ala ni rekod na hula-hula munai sampai di tempat tamu doro di pertanggang atas sisa di sebulan ima di Sirikalang. Jadi rohami songon apa tuduhon na dodo hami marhabut di roha di perborohan ni inata nata holongyon. Perjolo maju Tuhamu huroko kami adong do tapatu ba siap punguani arong do hadani nama tua mendokon belga dang akan nina otik dang tinggal hono. Tung songon ini be belga ozi na kurang berek kamu belga na dos ni rohat taima berek kamu na pasatamu majo inang anggar dasar tajo perjulu. Jadi inang morotung sor sapiga pihami ni berek kamu. Sotung kami mengurangi dia kahitana marholong ni roha. Memang ari onam musik. Jadi sotung mengurangi las marholong di sida. Jadi Tuhamu mah keluarga ni Lubis. Sebenarnya nyan naklingan kami masuk sebenarnya di acara ni Hasudon, alai sangoni majo oro, ana marsera do ami. Do ami Sirikalang.
yang boy tersakuro. Mula jumpe sa kono karoro nami. Basa tong mangorangi tong yakka horong ni roha. Jadi nian mula tabereng do huwereng nagkiningan. Umur ni inaon 80 siya. Kasi benar na nga umur na gajengbi. Ala idang dok konon hita nagabeso lungur roha. Ay biasa di jalan mengulur pejay pertigion. Mula lao hape na sa holongi tong godok rohata. Alay persangyang mahita si Tuhan. Asa sahat inangon tu inganan na pinali ni Tuhan. Terlumubi ma di hamuak kasi ninggal honna. Lam tu sehat na lam tabba di hamuk kasi na roha. Lam dapok muak kapabagan na lomak. Ala na songon na arong do ya hubiki songon hata ni perpesal mina madokon. Ngodang salah ayat ono piralo ayat 20. Martangiang mahamu tiap hari itu di bata. Ala na dope di pa saat tu ita tonggo di bata na madongani hita. Inna do. Jadi nahuro kami di sini. Pas dorohan kami di sini bikin naik ada kerinang roh. Godang go ditinggal na dua ke biarong persoalan dia kan berkeluarga. Mudah-mudahan mak unang arong di hita songoni. Ada anak kasih akulah. Oma punguan dari pulungan tua lubis. Nani hutan ni ibu tamu nak kembar dora sini pesate. Dora. Oma hawi saluhuna. Jadi mulatung songoni pe. Hasan aja pek kami. Punguan ni dari pulungan tua lubis. Udah kok kami masongon panipulina. Tebak ni si Malung main na persoalan ni si Mamora. Saat pumasyak kamu na lungun, saya Roma siras ni roha. Imasyak kami kita bayak karong amat lalu baru. Melihat orang kita, na bro, rodo kami ison huta, sa bakal julu dot, nang pesisor piga halak kami, las marano bro, 2 kali kusudi, song ni maka tulang pe, soro rono pe paro nami, do na siya bakal julu, ba, malas ni roa mahita, alana opungon nga 2000 tahun, jadi donon nami ma manipulita nami, asa pilih-pilih na madungdung ma, pilih-pilih na cagar, saya masya kamu. Jumolo madumolia temeta, tutu ata mata peringkan basa, alanya sini holong ni rohanado, buhi tamare paso di bagason of bason. Ibu nangja kasal keluarga. Hamiro donga saulon ni ibu lubis. Nado marobot ni roda hamiat ibu da. Holan hata pula-pul na buhi pasoton hamiat ibu. Margugu mahamu, martangyang mahamu amang, inang, molo hamatiani pasti adong doi. Dakolak kamu na hamatian. Yang naulak kamu na hamaguan, sudah jolma do. Alay nagabisuk-sukun buado carata mengadopi salutna asabui hot hapor syauta tu debata. Jadi di ibu margugu mati buda molutung pe on hamina buiro las marwani buat ibu da molo ibu kepala dang bui mar dohot arong ulon nati buda siap ma ibu nang jaka salu keluarga di pargugui Tuhan mahamu amanginang mengadopi salutna dang luason ni di batahamu saya itu matangis alipos dorohan nami di pudian ni ari inang nataholong yon margogo mahamu gabe jabar na mangulu mati amang inang da sungod dia do naung dipasat inang natuto nam yon akan nauli patursok kamu ma amang inang atina ido nabuhi pasat tamu jadi ibu sungod anggaran nong tahatayat ibu da tung sungod dia pe ibu las marwan ibu majakon yati ibu da butima nabuhi pasat tami Di pungat puan na berabot ni roha. Ison hami leku Victor. Rodo hami sian alumni SMP tahun 2007. Takas songon na riboto ni leku. Molo na masa na songonon sa rumbatua. Di natutuata adong do tabaen tekeles songon guarna ilumanetek. Jadi tungpe tulu halak kami di sonnoain. Molo anggota di grup lobi martulu puluh halak. Jalan mabe partisipasi doi masing-masing sekitar 32 halak. Jadi tung songon dia pe leko songon gatin iru maletek mana keras bunga sian dongammu sa SMP tahun 2007 las maroham majaloi pakai hamu ma itu naringgan dos rohamu pinopari dainangon lao akapature-turehon songo dia karena perlu berupa materi manang dana tu akatikin nang ro asa tetap pamu di bagasan las roha do hasehaton di pasu-pasu Tuhan tung songo nipe
nabui tarpatu pahami hatani nabatu mamadok bago na marhalto duruk na marubian oras mamulek ko na majalo tugadana mari hami ulong amo sa alumni na mga alian mauli ate betul. Luluan sarumatua luluan na marhabot ni roha ison rodo au mewakili sian dongan ni si Musa alumni SMA tahun 97 molotung pe sahalaku dison marbuabayan ma ala dongat tape Siya biga do. sude aka bertiga-tiga do ala hari rebu do sadarion ya bamar pangidua mahita tutuhani dipudian ni na tua-tua tahun anggia matutu aka pinopar ni na tua-tua gabe si gajang umur jala si tolok pinopar terlumo bima di dongan nami si Musa saya ditabay Tuhan ma aka pasu-pasu jala tiur-tiur aka pasarian do aka silas ni roha tujuluanon dengkat-dengkat di perkarijuan manang na sungod dia pian non nakanati pinatupannya karongata otik susadia las maroha majalo ito jala saya tunadeng gamma akaulon na mulai ati madihita Oleh ate ma di tuhata satta bi bolum ma di luluan sormatua di son rodo hami alumni SMP Pardamiat tahun 2000 ima dongan ni kakak goi ima ala namar sejalan nong jumolo dalak tuhata inat tahun tong atta anggiat mak kami parjabar inaton di harajawan itu hatai suang songon hamu keluarga ni tinggal honna dilia maping hiburan tuhamu di haroro nami kak adong dohuwak kami songogat ini ilu manetek i bersifat spontanitas doi kak dang adong adir tete tung songot dia pendong na boyu patu pahami songogat ini ilu manetek irok na dua-dua bodang dang pola si pujion otik dang pola si hatam asa Jepang masongon nilok nama dua asa Kira mo na yung pigaw golang pangarahukna otik susadia nabuy patu pahami siya dong alim ni 2000 amat tadi batama namang gohi pasu-pasuna matutu Lima di punguan sormatua na pinarsangapan di son hamiro sian dongan nilai sian alumni si opat SMP Pardamian leku manang sungod dia bentuk ni parronami kinarang do koordinasi nami memang walan boboto kami nang bonding neto ton na barjolo si dua nanang do koron nami do tami marhabut ni roha di namar sirak kita daging tu daging sian ina na taolongi anggiat mah persirangat ta sian na tua-tua maninggal tua maninggal sangat mah dihamu salut na poparan ido si dokoron nami na paling utama Molo kasih bayar ni tangan doleku, adong terbatas do nilai ini. Alai molo perhatian ni tamiang, tidak roha songod dan dari dang udah putus. Alani pos maroha nami di keluarga besarnya leku. Tuhan mana tutong, napa tuduh dalam di sarut nama kamu parana. Di paninggal hon nina tuan mana ngape di sakapi kamu. Mana nga dipikiri kamu, potong majahu bade bata, napa tuluson jalan napa sahaton akan narikoti. Atong songon pengunjung ini kata nami, adong hatani nama tua nama dokon, asa balgain na yang di rumah, balgamma yang di sopo, tung takas do foto kami nung agabi na tulangon na tuteton, songon inamuna, posro hatta tujulanon tu hatay. Salut na makaya nakon na unggabian makaya nakon na poso. Matutu. Asa balitang mapagabi tumudalos tadon. Ari mo na magabi salut na paparan ni natutuon tujulanon. Molo tutok tamu dengan marsipaw duluan. Matutu. Saat masulu saat tebotian ni tigaras. Isadarion nungasikop sahat tigarar hamu. Adat na hobar tu parsarun matuon ni natutuon. Asi maruhannya mata nama tua debata saat ma modeling mangulu saat nagabi saat nama mora. Betul. Hata naboy pasat kami sian alumni si obat di peramian ada kubak kami uliotik parhitian ni naruhut kami marhabut ni roha leku unang sian nilai na berek alai atik dia dong rencana muna lama miak kotusira manang datu gula saya manis maleh
pakkorhon ni pakyom muna. Asahatan na matuan madok ko sititi sopa hodong les ni rumah. Kung songoni penabu tarpatupanaw ni bertikyanon. Di bata mana pasikup pasu-pasuna. Gabi jala Hebat oras. itu. Pasata Todong kami yang pema godang na hupartusi. Di sari hoto totoko luta saleleng mangolu kita doon. Saat rodi saleleng leleng nado asini rohani debata. Sari holong di rohana tahe pangolu otino panai. Ala diunang besa hosor rohan tari nasa nari koti. Pangolu saleleng leleng nado di sareng matari. Ay dari bunga linadagi dohot pidong namar togalangit. Sari hote bata di barbudu de bata. Nam hitama sodi sari hote bata. Nam hitama sodi barbudu de bata. Asal masai posea hita di Tuhan de bata. Parolong roma santong lehoron nado sude. Ayat dana holso adi ngolu isi bana para hidup nabi. Nasai hongan mamikir hon ngolu nadi. Tanoon nano mari hon ngolu na. Isoki sareleng leleng nai. Ayat tadi poti biyot nakar kursa sude. Ribai nesai golong nana suburu bini. Bisari hoto totong ngoluta saleleng magolu kita doon. Saat rodi saleleng leleng nado asini rohani debata. Sari holong di rohana tahe pangolu hotino panai. Ala diunang besai horsor rohan tari nasa nari koti. Pangolu saleleng leleng nado di parade Tuhan tahi. Ay dari bunga di dadagi dohon pidong nawar togalangit. Sari hote bata di barbudu de bata. La hitama sodi sari hote bata. La hitama sodi barbudu de bata. Oras, oras. Di tiki na dilehon tuhita tuhami dongan sahuriani amang gohi dohot inang baru lubis terpuji ma guarni tuhata debata di panorang tikyon na mga lehon tiki na lehet las ni roha cuaca yang baik hati yang damai bunga butong mangan las rohanami rodohami sian dongan muna dongan sahuria dohot punguan ina ima dina dohot dohami turut berduka cita di parborhani inang na kita haholongi menuju Yerusalem yang baru ikolas dorohata hamuna sude paborhaton ninangon asa imana pe las rohana madapoton Tuhana. Jadi untuk Mak Gohi dan Pak Gohi yang kuat
Selalu berdoa penuh sukacita. Nasongon oleh-oleh nami, naing dohami marede, mamuji Tuhan. Partuaun ni inang nataho holongyo. Sonang ribuan. Siya mulai marujung inang natua-tuon. Tekas tajalo pasu-pasu ni debatana luar biasa. Di sude aka pikiran. Di urupi debatado. Di sude nasa gugu. Di lehon debatado. Dalana mengurupi hamu. Laos tapai hutihu donang di ulaot tamulai siyan nabuderi. Sahat tu bagasan partikienon tutudo tu hatta majongjonge aka ulau taon sonang 2000 dosa luhukna dangadong nahurang nanggwa totu marhite iman nang sesohonon nami tuhamu nabonani ajuton nami
asa tong martangya kita tutuhata mangidugogo tutuhata asa totong didongani hita dinalau pataruhon inang taho holong yon tu paradianan persatok kinani asa totong dipasada tuhatta rohamuna patuluson pasahaton inang natuatuon tutuhatai pos rohanami disi songo kami setong-tongani huriai tong hami martangiang asa totong di pa ujung aka uloto di bagasan dame do las ni roha dohot roha namar sia holongan dihamu pinopar ni natuatuon dihamu bona hajudon nami di haroro nami molo tung sesadia pe dalam nami majupaku kamu songon pengganti keras bunga na di patupa huriai las marohamuna songon ima sia kami asa songon hatani situa-tua ima dohonon nami asa belgaman tiang ni rumah belgaman nang tiang ni sopo nung ngagawe inang nong sorma tua on nggabe amma hamu akan oposo songon ima hata sia kami do pagula di hurian nami do inata parpungu baik damang ma godang si orasi bersama si jalan kami Parjul sahali turut berduka cita parlawani inak tua abang anda dot keluarga besar tinggal honi inak tuaon kami rosian kota Subuh Salam bang kakak toktong doha pasaton hata turut berduka cita ima parlawani inak tuaon jadi roh kami Subuh Salam abang do kakak ima punguan nai marata sekota Subuh Salam boru bere bebere nek peso sadia narobang nama perwakilan pesian punguata las maroham bang las maroham ka saluhu nai dangalani losoknya ka dongat tanesan mungkin ada hal-hal yang tidak bisa ditunda. Jadi songonima atas ya kami bang sonang ma inak tuon tusia muni di bajahuba sok soinak kamu na bang keluarga besar na tinggal di inak tuon toktong marlas ni roha marsa dan ni roha marsi tukol-tukolan asa sonang na tutut sebenarnya nga sonang be inak tuon nga dinggab besudi alai ima nama saya di pasat ni ketua nama sahay di grup ta ima parlaw inak tuan memang adok kiat dunia rohana amin yang roh atok pusobang alai Tuhanido na manggonggomi hita panyang lakka buhi hami rosobang jadi
tarsongoni marna bui pasat kami tu tuhabuna bang keluarga besar na tinggal ni inak tuaon yang gia ma toktong marsadarohamu siap sehat saat tu nala mula pe hamuna marsugut manang haduan tusubu salam. Jadi si pungata tong do pasahaton turut berduka cita si pungata bang atas meninggalnya ibu tercinta yang kita sayangi, yang kita cintai, yang selama ini mendidik kita menjadi orang. Jadi turut berduka cita mah bang keluarga besar tinggalon inak tuaon siap mahita mulia tema di tuata hataon atas tebak. Bandung aku sonang roh biar hula soha hurangana bisa riot Tuhani damian marolo polo tonti tumbadatu olok di Tuhan namano musang sandosai soha suhatado asinio Tuhan boy maholulau alani rolani manas diroha aluji hohora Jadi mau lihat mak di hita salukna masuk mai tamu sini acara ni hula-hula. Asa mano sa mangarari te mano mono muri haroro ni hula-hula ta. Perjolo mau gurau kami. Bonan yari nami Raja Siregar. Raja nami dia muna tulang bonan yari nami Siregar. Asa mangarari mahamu dunggarari hami mano mono muri haroro mu Raja nami. Lejo miki. Ya. Sali masuk pahamu. Nyari Siregar. Nang songoni hahanami neng golan, nang songoni boru bere ibebere Siregar. Oh, hula-hula nami. Gabi. Raja situ morang. Hula-hula persiap nami situ morang. Partikenon, upasatami tuamu. Raja nami manggora ada dongat tumumu. Manggora itu, dia. Hula-hula nami silaban. Sali masuk pahamu Raja nami. Partusi.
hita perjolo horas mariamu rajani amang boru nami. Horas maraja nami itu. Horas. Totong do hita makka mulatehon dengan bahasa ni di bata. Na totong marai paso do besa satu tikyon gina pado-pado bakke ni na boru na taholong yon. Dia muna rajani amang boru nami. Sesuai doho udang muna. Diare na salpu. Nung marujung mulu na boru namion, iboton namion. Aku nido akarajani amang boru, rohami madapotok kamu, dipogunya lama munaon. Totong dohamu di bagasan hai pason, didapot tami, nang stoni hami, dinarosya bona pasogit, totong do marahi pason, ala nitang yang muna, akarajani amang boru. Amang boru, uber kami do siar riding ni parjongcong muna, di partikienon, di bagasan las ni roha, jala di bagasan haramian nasihat Tuhan ido, dipakai hamu. Dalat talaho, nyon laho, pabereng-bereng, bakke nina boruon, iboton namion. Gomos matutu tangyang nami, tomata pardingkan basai, asa tujulun nyarion, dihamuna saluhutna, keluarga, poparan ni, iboton nami, na boru, nang jumulun yalak ni Tuhanon, tujulun nyarion, lam tabba mariamu kasilas ni roha, nanay si parehamuna. Asa dapat matutu songon edokon ya si dua-dua, asa tioma ay di sumur, gajang matutu ay di bodar. Nyon na boru namion, nung matutu gajang umur jala si torok pinopar. Jala Tuhamu na salu na popar ni na boru namion. Lu na matok kamu si torok pinopar jala si gajang umur tujulan nyarion. Merakup ni ma kerajaan yang boru, dinarohay marna tapak, mendapat tok kamu. Dibuat kami do, eme, naolo marludu. Dibuat na tulangmu, jalur akal tulangmu, di partikianon. Asa, donon nami masuk natan na dua-dua. Asa pirma poki, baul-baul mapasalongan. Pirma tutu tod di muna, akapaparan ni naboru namion. Jauh-jauh madalan ni pasamota tujuluan nyarion. Matutu. Imajo hata-hasatan ni perbuin na huwag kami, bawa pasatami ma. Tu, kamu nala, do. Tu, hula-hula namin situ orang. Orang tu lah. Padostai hami, dak kahatan na uli hasahatan ni perbue na huwag kami. Sesuai dito ang orajata na boru natuari, tuluma, ulos, siga jang rabu, nanang si pahari bakon nami, sakotonan nami, tuanguna poparan ni na boru namion. Gabi itulah. Asa hugorau kami ma, jalan hugorau kami, baroman na sida, tujolo raja yang boru. Oh, itu lah. Perjolo, saya ma persagongat tu anak ni na boru namion. Tujolo itu. Duahon, saya ma persagongat tu boru ni na boru namion. Tormaju itu gula di jauh Bayar na patuluhon. Dia mangburu naminan namar tinuduhon. Namar pasahaton ulus tor rabon. Baik kamu majo perhatianmu mahami doa uning-uningan munay. Dia muna salu na amang borunan do na borunan roro hami mangguhi go kudu jojo muna ima di parsormo jonni na borunamion melutung pe mana itu hidup kusau mungkin na terharu dia kamang borudang kebetulan robe hela nami tu jauh jelas takut tak dangi jauh apas robe au nabu dari tonggor aja tonggor ku tak datang alaya rong inna hula-hula persiap main nau boloh be ai tonan de tutui di dia marga tu orang ma anggo helak jelas takut ada dobe jadi di haroro nami kamang boru do na boru ka bala di tikion ima di namang go higo ko do jojo muna la iso do hamina do akan tulangmu do paribamu saluna
dia kau ciutian na tulangmu doa kabaribammu saluhna molotung har buwe pirdo di huti nasida asa jupang songon na tua pir main na poki baul-baul pasalongan pir matod di musaluhna julu-julu aka dalani pasamotan Hebat itu. maraku nauli mardongat tunadenggan molotung emen ola marlud do ciutian na kana tulangmu do paribammu di son di pudian ni na boro namion asa marludu panggabia parorasa 17 son sidok boti hami aku Hebat ni itu. akamang boru Boru tulang. syadus ni tahita doi nunga martonggora jahita di sidok kara jandung atumuna nang hami ula-ula muna nang natua-tua tulu dulu pas matutui asadongon na dalian natuli atau ngamang boru namang elek marsob baru hami tok kamang boru nami molo dua hami maju mamiakon ya kamang boru saya hamu manong mamiakon Songon do raja nabi dak kamu marsobat tu kami do marsobat. kunang gayo nabi. hulapi penuh hati. Alay bulu mat pagiluak kamu boy. Hurok kom mangelek marsoba. Itu to. Dua hami maju mamiakon akamang boru. Nauli tulang. Sada hamu mamiakon. Ada orang sopiak ko kami dohonon nami dito kabino parina borokon. Memang tonggorajat tere kana boru do. Amang boru da. Anggo hami na persamosir do martonu to hami. Alay nga turi do rata. Jadi arong padon nama dua silok pagadong saya silok paubi molutung saya dapat akan nama dapoton nai sudah imam wakapino pernah wakon tarudi kan nai jadi perpiak niulos nai sebarang nami saya mai itu hela nami dok boro nami error nasida hela muru di sotulah oh dang dok boro niba oh lah mulai hati mari Tuhan ya kehalangan naudi mak oh lah saya mai itu pahupu nami dan tuak kapar kelongon nami on favorit kami memang do uning-uning kami. Mula ti manang dihita sa luna, songon manang hamuyan akon nami, uberik kami, songon na ipaspas do par do pahamuna, songon iro nang hami nang lumuyma, hula-hula muna naro, siap pakat, totonggo di bagas kasato. Di salani digokon do jojo muna tu hami, ima di parsaur maduan ni naboru nami, roro hami no di sot. Di salani totonggo hami martamiang tutu hatta marhiteoni diwon hami do songo eme na marludu dalan nami martamiang tutu hatta asang dia ma marludu di hamuna panggabian marludu nang hasang abon di hamuna songo lima nang dot parbuebir asabir men na poki baul-baul ma salongan asabir ma ton di muna luju-luju ma nang dalan yak kapangamutan matutu ditabani di hamuna perkelengon nami obar di Tonggora arong do totong di wak kami ulo si torok rabu do kurang na si Tonggora tulun labar buah
Jadilah songon imah, songon hatan. atas tio-tio dohonon nami asa ni tahu ma multio minatu panuhatan bae ma permusik nami si tio-tio las paro ma tu hasahatan. Hula-hula nami Raja Silawan.
mahita mangbaru. Maulaya tema dito hatta. Maulaya tema nang dihita saluhna. Kami nunga di sope hula-hulamu, hula-hula partiya silaban. Dina manggohi saluhna ulau tadi bagasat arion. Ima di pertuaton nina baru nami siya tonga-tongata. Tikioma nai pasahatotta ibana tu ingana parsatok kinani. Mengawali di haroro nami akara jadi ang baru. Rodo kami, kuwak kami do, parbuepir, dohot eme na maludu. Parhitian nami doy martang yang tutuhatay asa pir todi musaluhna. Maludu akaragam ni pasu-pasu sa tuhatay di hamu saluhna di pudian ni naporo namion. Molo petuk songoni. Si pirni todi doh eme na maludu na huwak kami i. Di hamu saluhna keluarga besar Lubis. Songon hata ni nabatu barhol nami. Firma pokke bahul-bahul pasalongan. Firma to di musaluhuna. Luju-lujuma nang dala dia kepada motan. Matutu. Gabi jala horas. Dia kamaniko bijak saluhuna ka pasu-pasu di tuhatan waipe di hoa manguda. Pada mo semua sesuai to nang terbegi di Tonggoraja. Bagaimana? Tuh duduk. Oke. Jadi tuhila nambi masada, na dua nai amang boru mamangato. Jadi songon ima di hamok kamwaru nami. Ala ni keputusan tado di Tonggoraja tolu nian anggo hami masai bergado roh nami. Rani uning-uning kami.
acara namion. Songon hatan na matua binu may mutio binambe tu panuhatan. Bain macidio tio padong mutu hatan ni. Kenon tu Pangulan Yuria Manotor ma Pangulan Yuria Nasian Katolik Dot Huria tetangga HKBP Pentakosta Gemi Pasatai pertikeno tuhamuna Tikenon Tuna tua-tuan Ihuda Dengan sapara dadat pemerintah desa Sipuka hutan baru Huria tetangga nak kina ronggo benaso masuk oleh kami pertikian Huria Pentakosta Huria Gemi Ini dilega rongon amang suhuk nami ditersingot di namar sahuta molo tuk songot dia pe di perniulan nami si tiba maruzung na tua-tua tahun molo tung arong pakurangin na di hami di berek kamu na suhuk nami persia jual-jual kita suang songon ni manang di pakobesion ni ulat tadi bagasan na duarion molo pe tungarok pakurangin na su nami dang nama kolok kami di gogo nami malu tung nasongan ipe tolak di gogo nami mangurupi hamu ina mangulahon adat parsaur matuaw ni na tuwa-tuwa kita di bagasan na duarion las marohamuna las nang partodiong muna iya ina muli imata pareak marhite ima mangsu nami akatulang na tulang dang do iso do piparhubes dison rohami dang do iso perhubes Huta do. Masuk masude do perhubas. Alana. Sono nama. Eong kupak bida nakit. Bulu perhubason. Sopon na dorati. Buhano. Sono do unang jadi kami das pilido amo sakap ijami. Jadi ngay so piamu sudi perhubas. Ngay so do panabak. Enggak. Ngay so tukang. Ido tula. Molo penapa isadro. Oh ido ate. Jak. Ane sere ni. Oke pak. Ngabe? Jika iso pisudi raja perhuwas ate. Enggak. Kau boto ha bido tok raja nabi baradi. Ngabe amang baro. Karena hopari. Jadi mangi huton ni ma dia muna buna asuton nami. Tison rohami atas nama syarikat. Dongan ni syarikat ni na tua-tua tahun. Sesuai tuang karena dasar no batu paham ya katulang molo ano nasari matua do nasaur matua mangaliam maboras satu buah par rumah tangga ya jumlah nami 20 sada si calon ni opungon si calon muna sian 20 kakak ala takas do to hami tulang hamudon apa tu mahon rumah-rumah ni da tua-tuon adong do sepatu pon nami sia sarikat gati ni rumah-rumah ni na tua-tuon godang na 200.000 tersongon ni mana boy terpajajor kami sian atas nama syarikat ditersinggot di baru wepir sian dos niroan nami nasa syarikat dohonon nami masongon na nirok ni nama tua asatit tim matong na tinoba golang-golang pangarahuk na oti sesadia katulang na tulang parwepir na boy pinasa ni dongan nasa syarikat ni na tua-tuon amat tare batama totong na manggohi pasu-pasuna hebat itu suang songon ni mah ditersingot di pakubasion nami di ulot na duarion tulang na tulang sa luhut na mahamu molo tung arong pipakurangin na di pakubasion nami kami minta maaf hido pinatolak ni gogo nami martami yang mahamu tu amat tare bata asang giat tu hari-hari na bangihut dihami na marsahuta dihami na sa sarikat di pasu-pasu di bata hami dilihat di bata terus di roha dihami na marsahuta taban ni tuatay man ang pasu-pasu na di tanah sa luhut na moro tersingot
di persyarikatan ni natuatuaon songo dia ujungna pasmaru amuna robe hami manakasi hamuna bona asuhuton disodoleku lesigohi songon nama ngamai manang mewakili opungon na lilingon disarikat narong dile toruanon pasmaru amuna tulang patakason nami do marsugut manang diari-ari naneng ro songo dia persyarikatan ni opungon taringot di parsahutan songoni mah hata nauli hata nazepe siak kami huta nama tuani huta parhubas sarikat hataon upasahat molotong arong sian huria tetangga upasahat hataon narohami sian atas nama Raja Huta alai au nama katahon do anggo Raja Huta nado laikon desong non hubak kami do emen marludu siang kiak marludu dia mu paggawian marludu parhurasan lihat Tuhan tama di hamuna akka genteng ni umur lihat dia wakka gabina ni ula sialani martami yang mahita tomat taribata asang giat dilihat di takka hai pason sialani mau lihat ema masih sian hata siak kami Raja Huta upasat lihat ema di tuhatta mulai tema nang di tasalukna ya siala ringgado ulota dibuka setikyon sian nama muka saat tunapa ujukok kita dison hami sian pemerintah desa totong do turut berduka cita atas naung dialak tuhatta setong atongan di bagas muna ima ina nata holong yon kami pe merasa kehilangan do kami jala ala naworu do tong songo bilang-bilang ni desa jajion jadi di hamuna pinopper ni netueton anggiak ma ditabai tuhatta di hamuna pasu-pasuna terlumo bima aka didos niroha dot hasehatot tujuluan nerion bison adong upatu pahami songon gatin ni kerans bunga otik susedia pianongan ni lasmaro amuna majalo sa las merdomu tusima bona ni hasuton nami las dibuka setikom ma pasaton nami tu amuna songon surat perpudi manang na akte kematian ni netuetueton songon ni masian nami pemerintah desa muliate Ongabe Neboru? Oke. Asamurat jami laho pano-pano para jadi dongas sautanami rajani parhumas nami dohot pemerintah desa dison baik damang magodang naho partusi
Pinoguin na lobutio, pinuam may tupat sapalan. Baik masih tio-tio, las padomu tuha sahatan. Palemur kamu buat turun kami. Alah beri kami seulolokan itu. Dung dijo amat tadi bata ngadu bos atau apa. Lu jadi kami. Kemana aku kami? Lahir dua pamatang mau. Soal kami siang bulia. Kita bodoh kami makulasi. Sesuai itu apa sih? Alam bodoh kami ya amat dari bata. Ira tata ya rono siapa apa? Ani kan dia mau orang yang ada orang itu tidur. Mau dia pulang ke kata dari bata. Alam rugi tinggal sendiri. Dia udah tempat lupa. Mulai siang mereka dari bata. Inau ada orang satu nama ujung satu kali. Anak ini mah dihamu kasih nari kami siap kuliah. Kesoalnya tidak boleh. Kalau kami siap kuliah. Dan langsung nanti kan persatukan yang telah terlibatkan. Dan dia mbak tanggung tay, tanggung tay di pasal telah terlibatkan. Tu selalu bantu nomparang ini inana tanggung. Asal orang ramai lah. Orang ini boleh minta tidur di sabongan. Di seluruhnya kabel paling betul. Di pasangan Dewa Tama akan dahuli dokter dan akan pasang orang. Kena tikok kena hujur di julur kerja. Main tujuh yang mengalahkan dokter yang itu. Di sini mah mau laporan akan pasang dia. Sahat-sahat julur dan sahat bukti keras. Ungkap pasangan di seluruhnya. Pada dalam kita menakutkan. Lumayan jarang kamu selalu akan yang pula kena ulisan di sohor akan udah. Ini tamiang dulu. Sama terlibat. Bisa kapun kami selalu nah dihamu selalu terlepas nih dua-dua. Sorry ayah. Sobat tak lumayan. Anak dulu masih ada pak tidak ada. Saya berdoa juga. Baju haknya di tawal dong. Khusus saja itu dong. Nah gue terkata orang harus yang boleh. Kasmal kamu. Orang kaya pak, sedikit mengkokak. Kurang-kurang tahu. Kalau saya mau ternyata gue termain boleh. Kalau tidak tahu, kalau gue pas kabur. Anak tahu belum? Kau
giat nga di bata mual ni nasabat dirimon susukon pangapulo-pulo di kita sonari rodi saliling di lelena kamu aliat kadongan na hinahalongan di bagasan hapros sehat kado kata nama Yesus Kristus Tuhan ta pauban kado daging ta ngaliaon dari dosa daging na nasangapi di bagasan pakkirimon kataruhon pa sonari dongata na tuatuata marise buru si mamoraon tu dia asa disiba na maradian di bagasan dami ay maro Tuhan laho pahihiyan akra na mate martang yang mahita ale di bata ama nami hodo na panguluhon halang amate dongan nami marise buru si mamoraon korsero di hahihiyan ya nakmo dalam makirim do ibana yang mengeluan nama notong kadua may bana siyan sa luhut rate ni dosa asa ditiki area hioni parsidohot ibana di bagasan hamulyon marhide Yesus Kristus anakmu Tuhan nami di bata na mangulu dalam marhua sorapon ho di bagasan nasa daw doton di Purbaria saunari saat rodi sa lilin na amin tatangihon ma barita na ulin ni Yesus Kristus mangihuton na badia Johannes madapontong pesta Paskah saat na Jesus tubetanya. Nungapola opat ari sila sarus di bagasan tanoman didapot. Alayang huta betanya na jorok doi tu Jerusalem tar dua batu dauna. Tarok do Yahudi nang roh manopot si Marta dohot si Maria. Mangapul nasida siala iboto nasidai. Jadi dung dibagi si Marta nang roh Yesus laho may bana manomonomo na tinggal di bagas do anggo si Maria dungini na si Marta mamado Yesus out na disoko ali Tuhan dang tagamon mati botokin alay noaing pe tung do huboto leho di batado tuho nasa si Panginoon tu ibana gabi di Yesus mati ibana na hehe ma ibotomon jadi di si Marta matu Yesus oro uboto do na hehe do ibana di hahihoni na di ari parpuri lungi ni na Yesus ma matu ibana ahu do hehe do hot angoluan na mangolu do na porsea diao nang pemate ibana jala galuk na mangolu jala na porsea diao nasa tupama kay bana sa liling na porsi ado hodisi lungi didok si Marta ma toy bana olo Tuhan na porsi ado aw olo Kristus na ni dibata na neng roh tu portidio hata ni Tuhan disebutnya dari roh ai Kristus. Kita kadongan tapasahat matang yang pendota sulibata asataka solongi rohana tulungan tanong jumurung odingon nang kita saluhuna jala apulapun naho dihita martang yang mahita ale dibata ama parholong roha tetotong gadungan ihoha marhiti asli roha tatak madongan namion nalaho marsiran siang hani jakun maibana didatuaun nama notong Ramahita manido Panginoon matuhan at kapanidoan namin ali di bata si pangapul na sumurong podo-podon arsak ni roha dan dihalas ni roha apu ima si solo ilongan namin ng modingon Bahaya mana sida siap hahulu meni arsa roha dan sodakun mahaturun di bohit asa terapul rohani nasida ramahita mangido Panginoon matuhan at kapangidoan namin ali Tuhan silahon ho sa dot hanguluan Ibahay ko do hamatian iga bibuhay idok Tuhan bulan yang baru. Marhidesian silang niya anak mo Yesus Kristus. Paposong maruhan isudi akan na porsea di ho.
ay marhitisen hamamatay na do, kita Lord Kristus hamatani, dalam marhitisen hayon na do, ipaswang pamuluan niya. Ramangita manido, Panginoon matuhan, pagkapangiruan namin. Ali, di ba ta ama na sinagogo? Panguluan naman at pangido, huwag mo to kami. Di si maapusan muna sa ilu-ilusian si malalong namin. Di si mahamin sudi marolok-molok di bagasan batuang mo. Marhite Kristus Tuhan namin. Amin. Pamulya kadungan, mardongat tangiang, sonari, pabor hatot tama, dongat taon, tuwing anak dapat pudi. Asa maradia di bana di hanguluan naman otongi. Porsiado hita di Kristus nang mate humokopita jalanong hihi. Lapasahaton hanguluan baru tuak na porsia. Asa tama jala pulimi ba na bongo tu hanguluan naman otongi. Kapipis may ba na marhite ay nabadiyon. Romaho sonari hamu akka suru-suruan. Roma hamu akka nabadia. Tomu jalau durhom ma dongan nami marisse borosima moraon. Tujolo di Kristus Tuhan nami. Amin. Saya dijakon Kristus maho, ay banado na majuho, sayang giyan maakasuru-suruan, mabuan dalam mangliriko sa tuapuan ni si Abraham. Amen. Tuhan lehon mabaradian na manotong, daga sayang giyan mahaturon mo, manodangi ibana. Amen. Ale marise borus mamora, sirang maho sian hami, borhat maho sian hutang, jalabongok ma tuhuta na badiyay, imahuta Jerusalem na manottong, tinggal huma rura pertangisanon, jala halasom matano na binagbagabagay, sahat rodi sa liling na. Amen. Mariti kita tabuan tu udah. Katutup. Berkam. Jalan Magduna, seorang orang melangkung. Oh Tuhan, Tabi di Maria nago ati dengan itu kan itu kok. Baru nabi nasupasu nak kabur-bur jalan nasupasu nak perbeni bertianmu Yesus. Oh Maria, inani mata, banyak memahami serta, semua yang berpikir amin. Tabi di Maria nago ati dengan itu kan itu kok. Baru nabi nasupasu nak kabur-bur jalan nasupasu nak perbeni bertianmu Yesus. Oh Maria, inani mata, banyak memahami serta, semua yang berpikir amin. Kamuliaon Maria Amadot anak doto di Purbadia, manong mulanya, doho luai, doho so, sao di seliling. Dang nagada ime molo sa madal busutano jalamade, dung mate at sa gudang parbuena,
pamari nang tapasahak ma dongat taon pinganan pada dianan na Song Kristus nang suat tu hamatian dungi hehe di bagasan hamulyaon song ni manang dongat taon bahehyon na tuanguluan na manotong martang yang mahita. Ali di batan na marhuaso jala para siroha di bagasat tangamudo hamuluan ng hamatian nami. Posad diri na madyo dongan namion mulak todo kamu di bagasat do ni roha. Naing piak manon nami ma pamatang na tutanoman. Alay di bagasa pagkrimon na go upay mahamido hahihyon na tong Kristus nang parjulo hehe. Saya siya tong atongan ni akanamate atong saya simaroham di bana ali Tuhan. Dala jakom may bana diapuan mo marhiti Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan Yesus Kristus posad diri nung abongot tubagasan kahulumon ni hamatian. Tartanam jala hehe diari patuluhon upang ido kami berbedai ma tanomanon asa dongan nami marise boros ngamora na husustok kami di son hehe rapon ho jala mangulo di bagasan hamulyaon mo rodi sileleng ni leleng na amin. Bagasan korna badia amin. Naik. Kalau mo manuaing nga posong ali Tuhan. Ibagasa dami sa mga mi. Pinali da matakpo haluan. Nang naikulong tali da. Pinali bidulo ni bangsa. Naik. Dagya kaparbigong. Belakang. Pemapaskan itu hani rodi salileng nilileng na amin. Gasan korna amat dia amin. Sayang giat ma hinadinggan nang suan salileng ni ngolu ni dongat taon. Marbungaran may songon khusus ni bungaon. Amin. Gasan korna ama do anak do tod korbadia. Amin. Siat tano do dito pajol may jalaikon mulak muse tutano. Saya ditaluhon Kristus mahamatiani. Jala di baru ma dongata marise boros mamoron. Di bagasan hahion ni akahala naong moding. Di bagasan kornya ma tot anak. Tot di korbadia. Amin. Masalah iki tuhamu keluarga mabunga do mabetano. Ale marise boros si mamora na hinaholongan. Marhite na mabuhat tada hamonangan ni Kristus. Sa ibang mahoto ang ulo na manotong. Ibagasan ko ni ama, dohot anak, dohot to di korbadia. Amin. Tapos ada ma tangyang te sude marhite na manangyak ko tangyang nalajar ko nito hitamadok. Amin. Amin. Saya korbadia makuan. Saya romaradon. Sesaut marumong primanotong manusang naripan magijab. Lewang nato kami sa layon si panon namin si Kalpari. Dala sa isa masalah namin sa panitong namin. Isa niya ka masalah sa kami. Lugin ang tugiran kami ito pamilinan. Para ikalo kami sa kami.
Ali di bata na sumbasa, pasingot matutu rohanami, nahola satu kisabing dongulu nami di tanoon. Jalo na so totudo tikina di hamamate nami. Upang idohami tuho, say di dongan ito di purbadia mahami totong. Asa togu haporsyon nami, hot pakirimon nami. Jala bagas holong ni rohanami mida sudi dongan. Say songoni mahami pasaut tolo mo ni roham. Saliling ningulu nami on. Jala dung mate hami sugot. Papungu jala pasada mahami do sudeyak kadungan nami naong majuluani hami di bagasan hamulyamu na manotongi marhite Kristus Tuhan nami. Amen. Marhite sian asini rohani di bata saya maradiam madongat taon do sude akadongan naong modingi di bagasan damai ni Tuhan ni rodi saleleng ni leleng na. Amen. Di bagasan guarniama dot anak dot di berbadia. Amen. Mari kita sambil kita tutup. Nah, wait. Tapi dah. Kisian pardosani. Mula di hamuna kami lapong dengan namin nang uwas Katolik ng pagdamian. Kami do di hari do nero hamuna totong dina hapak kita. Law kasukop kon hari ini dina namin. Yang di matotong dihuriat pak dihuriat dari pagdamian nang pagdamian. Dia buta pun totong kasalan nero ha.